Sayğılı muhterem cemaat, Allahu Tealânıñ selâmetligi üzeriñizde olsun. Ve eki cihan serveri bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ üzerine, ehl-i beytine selât selâmlar olsun. İşte, tarih bu küne keldi ki, bugün ittifaqa cuma künümiz, sekizinci mart kününe keldi. Ve haberiñiz bardır ki, on yedi, on sekiz senesinden soñ bu feministler deyler, başqa türlü neler ortalığa çıqaran böyle bir bayramları bar. Bugün işte yolda körgendirsiñiz, bütün yerde gülçemberler, şeyler. Lâkin bu İslâmda qadınlar nasıl? Ve qadınlarnıñ böyle bir ayrı bir künü kerekmi? Yoqsa qadınlarnıñ dereceleri alçaqmı, yuqarıdamı? Bu hususta biraz sohbetleşmek istedim bugün. Estaizu billah, Allahu Teala kelâmında dey ki, Ve bu'uletuhunne ehakku bi raddihinne fi zâlike in erâdû islâha ve lehum mislüllezî aleyhinne bil ma'rûf ve'r-ricâli aleyhinne dereceh vellâhu azîzun hakîm. Sadakallâhu'l azîm. Yani, erkeklerin qadınların üzerinde aqları olğanları kibi, qadınların da erkeklerin üzerlerinde aqları bardır. Ancaq erkekler qadınlarğa nisbeten bir derece üstünliklerine saiplerdir. Allahu Teala azizdir, hakimdir. Allahu Teala bütün mevcudatlarnı mevcudatlarnıñ sırasında insannı da yarattı ve bütün mevcudat ve insanlar da çift, erkek ve qadın olaraq yaratılğandır. Baqıñçı, çiçeklerniñ da erkek ve ne soyu bar, ayvanlarnıñ da, quşlarnıñ da ve ilâhre. O ceetten insan da qadın ve erkek olaraq çift yaratılmıştır. Demek, cemiyet er ve qadından ibaret ola. Her cemiyette er ve qadın olmaz. Ve öyle olğanı içün onıñ bir qısmını qadınlar teşkil ete. Er cemiyette, demek, qadınlar bar. Ayatta yaşayatqan yaşayış acetleriniñ yarısı olarnıñ üzerinde, erkeklerniñ üzerinde olğan qadar qadınlarnıñ üzerinde. Qadın ayatta anamız, qız qardaşımız, qarımız, ablamız, tatamız. Olıp yaşaylar işte. Bitamız, eger qadın ayatta em cismaniy, em maneviy sağlam olsa, demek ki, cemiyet de sağlam ola. Çünki esas balaya, doğulğan balaya terbiyayı ana memesinden beri başlağandır. Burada terbiye hususında aqıl hatırıma bir hadis tüşti ki, bir arap kelip, Ya Resulullah, oğlum doğuldı, üç kün oldı, terbiyeni başlayımmı degen vaqıtta dedi ki, Ey qardaşım, bir yıl keç qaldıñ. Yani, bala terbiyesi esasen ta nikâhtan başlana. Orada nikâh toyu yapıp da, haramları aşayıp içip de soñ bala hamile olsa, qadın, demek, başı başlanışı haramdan başlana. Bu misal, bir misal aqılıma tüşti ki, bir zamanda bir böyle büyük oqumış, çoq hürmetli bir adamnıñ oğlu künlerden bir kün, evel vaqıtlerde bazarlarda böyle teri savutlarnıñ içine suv qoyıp, bazarda susağan adamlara satalar işte. Adamlar onnen de bir keçineler, suv satıp. Bu, bunıñ oğlu böyle bir telden biz yapıp, a onı teşe ardında, arqasındaki suvun, suv aqa kite. Bu, ona zevqlana işte, suv aqqanına. Amma o insan emegi zaya kite. Amma nasıl etip babasına bildirmege de çoq neteler, babasınıñ hürmetinden, nesinden. Eh, ne de olsa, babasına barıp yete. Babasına barıp yetken soñ, bu. Adam otura, tüşüne, aceba, men ne iş yaptım, haram iş yaptım da, bu bala bu işni yapa. Tüşüne, tüşüne, iç tapıp olamay. Ve apayını çağıra. E, apay biraz ateş ola, qızına, Ya, ne yaptım da, sen özüñi baq, o, bu, yoq, toqta, apay, otur, tüşün biraz. E, o apay tüşüne, tüşüne, soñ aqılına kele. Aqılında felân vaqıtta men yüklü ekende qonşuğa kirgen edik. Sofrasınıñ üstünde bir portaqal bar edi. O portaqal o qadar güzel köründi ki, amma ev saibi buyurıñ demedi. Başımdaki bu saçım netkeninen alıp o portaqalnı teşip baqqan edim, dedi. Aysa, kirip razısığa. Apay, aqay kireler qonşuya, böyle, Selâm aleyküm, hoş keldiñ, oturıñ, oturıñ. Soñ bu, işte, çaydır, qavege kete, toqta, toqta, otur, biz senden razılıq soramağa keldik. Ya ne razılıq? A böyle, böyle, böyle mesele añlatalar. Hey, taptıñız şey soramağa. Yoq, dey, biz senden onıñ içün razılıq soraymız, dey. E, men razıyım, Alla razı olsun, dey. Bundan turıp keteler. Bala bazarnıñ içinde o bizni ata taşlay, bir daa yapmay. Yani bu misal demin aytqan şeyim. Lâkin esas mesele kene, amma kene qadınlardan, kene qadınlarğa qaytayıqçı, çünki kelecegimizniñ meyvası olğan evlâtlar analar sebebinden dünyağa kele de. Ana olmasa, dünyağa bala kelmey. Olarğa başlanğıç ilim, terbiye, edep, ahlâqnı Analar, qartanalar ögrete. Şöyle eken, kelecek evlâtnıñ salih olması içün, bugünki qadınlarnıñ salih olğanlarına da her cihetten bağlıdır. Qadın evvelâ ana sıfatında qadırlene. Quran-ı Kerim bir qaç ayetlerinde ananı hürmet, onıñ aqqını eda etmege buyurılğandır. Hususan, cümleden şöyle Loqman suresinde, Olarnıñ dünyağa yahşı, olarnen dünyada yahşı keçin, maña yönelgeniñ yoluñda, yoluña uy. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki, El cennetu tahte aqdami ummahat, yani cennet analarnıñ ayağı astındadır, dedi. İslâm talimatında evli qadınnıñ üzerinde bir sıra vazifeler yüklengeninen beraber, ailede de öz aq-uquqlarına saip olğanını aytılğan, yuqarıda oqudım arapça ayetindeki erkeklerniñ qadınlarnıñ üzerinde aqları olğanı kibi, qadınlarnıñ da erkeklerniñ üzerinde belli bir aqları bardır. Ancaq erkekler qadınlarğa nisbeten bir derece üstünlikke saiplerdir. Allah. Azizdir, Hakimdir, Baqara suresiniñ 228-nci ayeti. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde, Ekmelül mu'minâtu imanen ve ahsentuhum huluqan ve hıyarukum hıyarukum li nisaikum. Termiziniñ rivayetinde keçe, yani müminlerniñ eñ imanı mükemmel ve eñ güzel Li ahlâqtır. Yani müminniñ eñ tekmil, eñ yuqarı derece olğanı bu ahlâqtır. Amma sizleriñ de eñ yahşıñız ehli qadınlarına yahşı munasebette olğanlardır. Apaylarınen güzel munasebette olğanlardır. Yani, şimdi burada bir rivayet daa aqılıma tüşti ki, Azreti, Azreti Ömer radiyallahu anh yolun bir kişi onıñ evine kelip, öz qadını hususında bir Jalba, şikâyet içün kel. Qapını qaqqanda, Azret Ümerniñ qapısını qaqqanda, evden Azret Ümerniñ apayınıñ böyle bağırıp-bağırıp, sert-sert laf etkenini eşitti. Eşitip qalğan soñ, bu sebepten arqasına qaytıp kete edi. Azret Ümer şu arada içeriden çıqıp onı, Qana, qayt bunda, dedi. Endi Azret Ümer öyle bir halife ki, qaytmayıp da körsin, qaytmaq mecbur. Qayttı. Keldi ki, Azret Ümer oña dedi ki, ne sebepten keldiñ, qapını qaqtıñ? Ne bir işiñ bar edimi? O vaqıt Azreti Ümer bu işte añlata, işte men böyle-böyle qadınım hususında saña şikâyet etmege keldim, lâkin böyle belâ sende de bar eken, böyle dert. Onıñ içün Azreti Ümer kibi halifede böyle şey olğan soñ, indemeyip qaytacaq oldım, dedi. O vaqıt Azreti Ömer radiyallahu anh oña şöyle ayta, Qadınım menim içün Allahnıñ emaneti. O, evimniñ qorucısı, evlâtlarımnıñ anası, meni ceennemden qapatqan bir perde. Urbalarımnı yuvıp, temizlep, gen bir merhametli bir qadın. Onıñ bu qadar fazileti ola turıp da, bir taneçik eksikliğine sabır etsem, Allah qatında etmesem ne cevap bererim, dedi. Yani bu güzellikler olğan, böyle şeyler olğan qadın bir az buçuq bir eksikligine dayana almasam, Allahu Teala üzerinde ne cevap bererim, dedi. Yani bu yapan ep şeylere köre, yani aileñiz balanı terbiye ete, evniñ içün aş-suv pişire, aqayı bir yere ketecek olsa, urbasını baqıp, av yerini tüzet, av yerini tüzete. Bu qadar işler yapqan soñ, arada-sırada bir qatı laf etse, ona dayanacaq. Yani Allah'ın bize emanet etken qadınlar. Allahu Taalânıñ ana-babağa bergen eñ ulu nimeti de evlât eken. Hususan, qız evlâtnıñ meselesi burada çıqa. Çünki dedik ki, qızlar ileride qadın olacaq ve ileride bizim nesilimizni devam ettirecekler. Onıñ içün Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan ki, kimniñ de başında üç qızı dep ayttı, soñ biri turıp eki qız olsaçı dedi, ebiri turıp bir qızı olsaçı dedi ve qısqası soñ olaraq kimniñ bir qızı olıp, oña dülber edep berse, Allah bergen nimetlerden oña da nimetlendirse, aşatsa, kiyindirse, yaşatsa. Amel kitabı sağ tarafından berilmesine ve ceennemden qolayca qutulmasına ve cennete kirmesine sebep olur. Ve bir rivayette de mennen beraber olacaq, Resulullah. Yani qız balanıñ terbiyalamasında da pek balaban emiyeti bar dinimizde. İslâm dininde Allahu Teala İbadet etmekten soñ birinci yerde ne tura? Amel, birinci amel de bu silâ-i rahim. Silâ-i rahim, yani barıp körüşmek, halından soramaq. Ve onıñ eñ yaqın aqrabalardan, analardan, evlâtlardan, qız qardaşlardan, ala ve tezilerden başlamaq maqsatqa muvafıqtır. Şimdi anadan soñra kimni hürmet eteyim degen vaqıtta teziyeñni. Tezeni, tezana deymiz, teziye deymiz, bu da ana ve ana kibidir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ qadınlar erkeklerniñ ayırılmaz bir qısmıdır degen hadisine binaen, qadın kişi cemiyetniñ ayırılmaz bir parçası. Her bir cemiyet, yani er qadından olğan soñ, demek, qadınlar da bir ayırılmaz bir parçası. Şunıñ içün de erkekler sırasında erkeklerniñ ilim almağa, üner ögrenmege, Çalışmağa aqları olğanı kibi, qadınlarıñ da ilim ögrenmege, çalışmağa mülkün aqları vardır. Misal olaraq, Ayşe anamız radiyallahu anha pek çoq hadis bile edi ve çoq rivayetlerde de hadislerni Azreti Ayşe radiyallahu anhadan alınıp raviyler rivayet ete. Ve bu aqta Quran-ı Kerimde aytılğanı böyle, Ve linnisâi nasibun mimma kesebne. Ve es'elullaha min fadlih, innallaha kâne bi kulli şeyin alîmâ. Sadakallahul azim. Erkekler de qadınlardan nasipleri bar. Qadınlarnıñ da qazanğanlarından nasipleri bar. Allahtan lütfün isteñ, şübhesiz Allah er şeyni bilmektir, bilmektedir. Nisa suresiniñ ekinci ayetinde. Demek, bundan malüm ola ki, dinimiz qadınlarnı itibarlı insan sıfatında qadır-qıymetleri niayet derece yuqarı degerlendirdi. Burada şu bu, buna qarşı etilgen laflarnıñ bir qaç danesine biraz isbat ketirmek isteyim ki, Bu asabalıq meselesi, yani varislik, rusça ne deyler onı? Ne de olsa, tatarcasını bilsek oldı. Şimdi baba ölse, malı olsa, O mal miqdarı Quranda tefsilâtlıca böyle ayırılmış, bir qızı olsa ne qadar olacaq, bir oğlu olsa ne qadar olacaq, qız olsa, oğlu olsa ve ilâhre. Burada oğlan balağa bir pay, qadın, qız balağa yarısı dep aytıla. Ve bunı oquğan başqa dindekiler bizge başlay ki, ana baqıñ, ana sizde İslâmda qadınlarnı aşağalaylar, yani ne ki erkek bala bir qısım, bir qısım da buna yarım qısım. Amma bunıñ şartı bunda ki, erkek bala o bir qısımı alğanınen boyuna da bütün aileniñ ileride keçinmesi onıñ boyununa farz ola. Qız balanıñ alğan payı, yarım payı, şahsiy parası ola. İstese, ne istese, onı yapa. Aqayına berse, sadaqa bergen ola. Yahşılıq etse de, sadaqa bergen bola. Yani o para, o qıznıñ parası. O sebepten. Ve diger bir yerde eki türlü kele, yani şaadlıq meselesinde, orada da kene bir nelikler bar. Şuna binaen işte bugünki künniñ qadınına berilgen aq-uquqları kerek kibi faydalanmaqnen bir sırada qadınlıq iffetini saqlap, öz şansına leke tüşürmekke areket etmesi lâzım apaylarda. Yani bu qadar aziz İslâmda çoq, aslında İslâm devirinden ögüne çoquñızğa malüm ki, qadınlar asıl insan sıfatına qoşulmay. Bugünki künde de Batı devletlerde o dinlerde, başqa dinlerde onların ruhu barmı, yoqmı bu hususında tartışmalar kete. Amma bizde, İslâmda, qadınlarnıñ derecesi yuqarı köterilgen ve olarnıñ da qaç ayetlerde demin ketirgen misallerde aqaylarıñ aqları olğan kibi, apaylarnıñ da aqaylar üzerinde aqları bardır. Afsus ki, afsus ki, Bir soy apaylar, qadınlar keçici aveslikke, bugünki dünyada keçici bir işlerge aveslik etip, analıq şanına leke tüşürip, öz ciger köşelerini yollarğa, merhamet evlerine taşlap ketmekteler. Bu şeyler de bar. Kene bazıları ise, ahiret ilmini ögretemiz dep, yani havs içinde ahiret ilimi, Degen bazı olmağan kimselerniñ eline tüşip, fikirsizlikke berilip ketmekler. Bazıları türlü sebeplerni aytıp, Allahnıñ ulu nimetini öz canlarına qast etip, öz-özlerini ğayıp eteler. Dünyalarını ve ahiretlerini ğayıp eteler. Böyle qadınlar Allahu Teala ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulağan sıfatlarğa leke tüşüreler. Günahqa batmaqtalar. Cemiyet kelecegini telükege oğratalar. Aqaylarına itaat etmeniñ semeresi ise qaysı derecede mukâfatqa lâyıq ekeni aqqında hadislerde beyan etilgen. Cümleden bir hadiste şöyle buyurıla, O zat, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahaba-i kiramlarından biri seferge keteyatqanda, qadınına, apayına, men kelmegence yolğa çıqma, dep aytqan eken. Sahabe sefere kite, amma ne qadar kite belli degil. Amma men kelmegence yolğa çıqma degen, böyle qadınına aytqan. Malüm bir vaqıt keçken soñ, qadınnıñ babası hasta olğanınıñ haberi kele. Aqay seferden qaytıp kelmedi. Napmaq kerek? Qadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge adam yollap, babasını körmege izin soray. Resulullah Efendimiz hocasına itaat etmekni buyura. Yani aqay çıqma dedi, bu da Resulullah da çıqmasın dedi. Ve bir qaç künden soñ qadınnıñ babası can bermek, can alıp bergen halda ekeniniñ haberi kele. Ve kene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge adam yollap izin soramay, ya, yani barıp babasını ziyaret etmege. Resulullah kene aqayınıñ emirini ayta, evden çıqmasın. Baqıñ, ne qadar zorlu şey. Bugün öyle qadınlar olurmı, aqayı barma dese, baray. Baqıñ, çoq zorlu şey. Ve bir qaç künden soñ babasınıñ vefat etkenligi aqqında haber kele. Resulullah'tan babasınen vidalaşmaq içün izin soramaq içün bir adamnı yibere. Resulullah evinden çıqmamaslıqqa buyura. Çıqmasın. Sahabe-i kiramlar seferden qaytqan soñ Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qadınnıñ aqayını çağırıp, Apayınıñ saña olğan itaatı sebebinden qaynatañ cennetli oldı, dey. Bu güzel haberni Apayıñızğa yetkiz, degen. Amma çoq büyük irade. Baqayıq, qaysımıznıñ apayımız yapa bilir bu şeyi. İşte, eshab-ı kiramlarnıñ şimdi çoq şeylerini yapqan da bile biz körgen, de, deli eken bular, degen kibi şey aqılımıza kelir. Lâkin eshab-ı kiramlarnıñ yapqan şeyleri bizim içün nümüne. İç bir danesini, iç qaysını birinden üstün birinden ne ketirmeye ve o yapqan yañlışlıqlarını biz bu yañlıştır demeye aqqımız yoqtır. Ve Peyğamberimiz Alla Teala qadınlarnı zayıfe, biraz zayıf olğanı etip yaratqanı sebebi bazı müim vazifeler erkeklere, erkekler üzerinde yükletilgendir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kün qadınlar cemaatınıñ ögünde keçip, keçeyatıp, Men sizlerniñ aqıllarıñız ve dinleriñiz eksik olğan alda kördim, dedi. Ve qadınlarnıñ biri, Ya Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, bizniñ aqılımız ve dinimizniñ eksikligi nedir, dep soradılar. Şunda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Sizlerniñ aqılıñıznıñ eksikligi sizlerden Eki dene şaat olğanıñız, yani erkek bir erkek olsa, eki qadın şaat olmalı. Diniñizniñ eksikligi ise, beş vaqıt namaz ve bir ay orazanı mükemmel eda etemegeniñizdir. Bu ne içün? Qadınlarıñ ayda bir kelgen adetleri bar, o künleri namaz qılamaylar. Amma qazasını yapmaylar. Ve orazayı o künleri tutmaylar, lâkin qazasını yapaylar. Amma erkeklerde bu hususiyetler yoqtır. Yaratılışta Allahu Teala bunı yapmadı. Yani dinde eksikligiñiz budır, dey. Ve qadınlar erkekke baqqanda tabiattan biraz zayıf eter. Olğanları içün de Alla Teala peyğamberlik maqamını. Nafaqa ehli qadınğa mesüliyetni, cemaatqa imamlıq etmek, ezan aytmaq, namaznı cemaatnen eda etmek, cuma namazını eda etmek, eyyam-ı teşriq künlerinde, yani Zülhicceniñ sekizinden başlap bu bayram arefesindeki künlerdeki tekbirni cehren aytmaq, yani O hacılar, Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk lâ şerike lek, lebbeyk, innel hamde leke, bu ne söyledikleri, olar bağırıp aytmağa aqları yoq, gizli aytmaq kerek. Qadın ve sabiyniñ ezanı tahrimen mekruhtır. Harama yaqındır. Mekruh degeni, Allah begenmez degeni. Burada bir añlatqan edim mekruhnı. Sabiy balanıñ ezanı iade yapılmasın, yani qaytadan oqulmasın, amma qadın ezan aytqan olsa, yanından ezan oqulsın dep. Yani qadınlarıñ bu hususiyetleri içün, fizik tabiatları içün bu şeyleri yasaq etilgen. Ve bizim dualarımızda bir evde oturıp, bizim apaylarımıza baqsañ, bir aqay, bir apay oturacaq, apay komanda berecek mollağa, ma avnı avnı oqut, avnı oqut, özü men avnı oquyayım deyecek, apay da bağırıp, molladan güzel oqumaya baqay. Bizim mollalarımız da anav evde oturğan apaylar dep, onı güzel körüneyim dep, o apaylara da buyurıñız bir ayet dey. Bular yasaqtır, cemaat. Bunı yahşı qulağıñıza qoyuñız. Apaylarnıñ, yat aqaylarnıñ ögünde Quran oquması tahrimen mekruhtır. Ezan oquması mekruhtır. İmamlıq yapamaz, imamlıq yapamaz. Eger de qadınlar cemaat olsa, başqa qadınlar namaz qılmağa bilmese, sırada turıp, sıra, erkekler mıtlaq imam, al-imam, arapçada emame, ögde demek, ögüne çıqar aqay imam. Amma qadınlardan imam olsa, qadınlarğa, erkek olmaycaq, qadınlarnıñ içinde, o sıradan çıqmay, sıranıñ içinde ola. Bu şer, bu, böyle, bu tarafları da bar. Bular episi qadınlarnı aşağalamaq degil. Bunı yahşı biliñ. Qadınlarnıñ derecesini daa yüksek kötermek. Çünki burada anavıñ, abayıñ sesi ne güzel degen bir şey aytsa bir aqay, oña tecavuz etken olur. Yani oña til uzatqan olur. Bundan saqlamaq maqsadınen yapılğan bu şeyler. Allahtan qorqmayıp da insandan qorqmamız, bu da uyğun şey degil. Ve evni baq, de burada bir mesüliyet dedik ya, ehli nesin nafaqasınıñ mesüliyeti. Balasın, çağasın, evni, aqayını baqmaq qadınnıñ boyun borcu degil. Aqayınıñ boyun borcu. Yani qadını bazarda oturıp, aqayı evde. Men hazein, erkek kişiyim men. Ketirgen parañ qana? Onda masraf etme, bunda masraf et degen böyle aqay olmaz. Qadınlarıñ vazifesi degil. Alla Teala erkege o derecelerini berdi ki, ve onıñ mesüliyeti boynuna qoydı, ailesini, apayını, balasını, çağasını o aqay tapıp bermek kerek. Qadınlarnıñ masume ve zayıfligi öz nevbetinde erkekler tarafından olarğa ayrıca itibarnen baqması lâzim edi. Bu şeyler çoq diqqat olmaq kerek. İslâmnıñ qadınlarğa nisbeten adalet qılğanları alâmeti sıfatında olarğa ayrıca itibarnen baqmaqta ki, erkeklernen bir sırada diniy ve dünyaviy ilimler almaq uquqına saiptir. Bunı bir kimse kesip olamaz. Qız bala oqumasın, ilim ögrenmesin degen şey yapıp olamaz. İslâm evelinde ve ondan soñki devirlerde diniy, dünyaviy fenlerini ögrenmek. Ya da soñ başqa saalarda bu teraqqiyatlar, yañı şeyler açmaqlar, yürgen bu şeyleri yapqan ikmetli qadınlarımız, aqıllı qadınlar olğanlarına tarih şattır. Çoq demin aytıp keçtim Azret Ayşe anamız dep. Yani çoq ilimli ola. Aynı künlerde de qadınlarımız diniy ve dünyaviy saalarda bilgini almaqnen birge yurtumıznıñ rivaclanısına işe qoşmaqtalar. Meselâ, ocalar, böyle faaliyetlernen, yaşlarnı terbiyalamaqnen, qızlarğa ibret köstererek bu şereflere naip olmaqtadır. Yoq degilmi? Var bugün. Universitetlerde, şeylerde, ocalarda, başlanğıç mekteplerde ve ilâhre. Çoq aqaylar yapamadığı işlerni qadınlar yapa, cemaat bunı da yahşı bile. İşte, bu şeylerden soñ Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizge Peyğamberimizniñ Qadınları, apayları, Ya Resulullah! Allahu Teala Quranda yalnız erkeklerni zikir ete, demek ki, bizim zikrimiz iç bir şeyge keçmey, ya bizde bir türlü bir uquq yoqmı, degen nesinde tefsirlerde keçe ki, bu sebepten bu ayet-i kerime nuzul oldı ki, Ahzab suresiniñ 35-nci suresi, Estaizu billâh, 35-nci ayeti, Estaizu billâh, İnnel mu'minîne vel mu'minâti vel muslimîne vel muslimâti vel qânitîne vel qânitâti ves-sâdıqîne ves-sâdıqâti ves-sâbirîne ves-sâbirâti Vel-haşi'ine vel-haşi'ati vel-mutasaddıqine vel-mutasaddıqati ves-saimine ves-saimati vel-hafizine furucehum vel-hafizati vez-zakirine Allahe kesiren vez-zakirati a'addallahu lehum mağfireten ve ecren azima. Sadaqallahul azim. Bu ayet nuzul oldı tefsirlerde. Bu ayette erlernen beraber aqiqat, musulman erler ve musulman qadınlar, mümin erler ve mümin qadınlar, yani Allaha inanğan, peyğamberlerine, ahiret kününe inanğan müminler, vel-qanitine vel-qanitati, Ves-sadıqine ves-sadıqati, vesli sözlerinde doğru ve işlerde sabırlı erler ve qadınlar, ve sadaqa bergen qadınlar, oraza tutqan erler ve qadınlar, ve öz ırızlarını saqlağan erler ve qadınlar, zinadan qorqqan erler ve qadınlar, Vezzâkirîne Allâhe kesîren vezzâkirâti, yani Allahnı çoq zikir etkenler, erler ve qadınlar, e'adde lehum ecren azîmâ, ve Allah olara büyük, büyük mukâfatlar azırlağandır. İşte, sayğılı cemaat, şübhesiz ki, Allahnıñ emrine boyun ekken erkekler ve qadınlar, mümin qadınlar, ibadette devam etken erkekler ve qadınlar, iş hareketlerinde sadıq erkekler ve sadıq qadınlar, sabır eten erkekler ve sabır eten qadınlar, sadaqa bergen erkekler ve sadaqa bergen qadınlar, oraza tutqan erkekler, oraza tutqan qadınlar, Irzlarını qoruğan erkekler ve ırzlarını qoruyan qadınlar, Allaha çoq zikir eten erkekler ile qadınlar, Allah bular bir içün bir mağfiret ve büyük bir mukâfat azırlağandır. İşte, cemiyetimizniñ bahtiyarlığınıñ bir ceetten qadınlarğa bağlı eken, Biz yılda bir kere sekizinci mart kününi tayin etip, yalnız bu künü itibar bermek lâzımmı, yoqsa daima? Er kün bu güzellikler, demin añlattığım şeyler kibi olğan qadınlarda her kün, her an qadınlarımıza bu hürmetleri, olarnıñ aqlarını aq etmemiz lâzımmı? Buna biraz öz-özümüze sual bereyik. Allah olarnı özü saqlap, olarğa hayırlı ve bereketli ayatnı nasip etsin ve bizge de, erkeklerge, olarğa adilce, doğru davranmanı nasip etsin. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina nebiyina. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.